iproblem yesizwe, iproblem yabantu bakithi siyathanda ukubalekela emuva. Sibe sesikhala kusaza bekhona bagijime bayaphambili. Singabalekele emuva. Ule business sondela lapha uadvertise. Ngifuna ukunitshela iqiniso sizwe sakithi. Akekho zavela ngapha ukuthi azosenza sibe ngabantu. Yithi laba. Kumele sikhonye kuzwakala endaweni yethu. Singabuswa, singatshelwa endaweni yethu. Anti kuthiwa iBulawayo Arts Festival. Kumele kubuse thina, kukhonye thina la. Asekeleleze kodwa iqiniso ibhaja lihlohlwa mdala wami. Ngilikhipha linjalo. Mangathi unenkinga singahlangana phansi la. Ole problem singahlangana phansi mangisehla la. Ukhona le problem. Mtala ule problem, mtala ogqoke isihoje ekhanda. Lo mtala akho lo. Ule problem mtala. Oh, abesithi ule problem. Bengisithi usondele lapha sihlangane laphana. Kuyazwakala yini ukuthi singahlangana laphana yini? Kuhle kunjalo bakithi siyabonga.